Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou i teie mahana. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, rauti-faʻahou-hia mai tō ʻoutou mau tāvini, tō tātou ia Papi Willie, tā tātou e mātau maitaʻi, Papi Willie, ʻia ora na, tae noa atu i Taufiti atoʻa, e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, e vau iho nei, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoia tei hōroʻa mai teie fānaʻo nō tātou, ʻia tomo ā tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻia riro i te parau a te Atua e māʻa nā tātou i te māʻa, i te pae vārua, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i roto iāna, ʻia maitaʻi tātou i roto iāna, e hau roa atu, ʻia nehenehe ā te Atua ʻia faʻaʻohipa ia tātou e mau mōihaʻa pūai, nō te faʻaʻiteraʻa ia i tōna hinaʻaro nō tātou e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi. Nō reira, māuruuru faʻahou ā te Atua, nā mua roa, e tātou atoʻa, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, e ʻia haʻamaitaʻi faʻahou ā te Atua ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei hōʻē hora faʻataʻahia mai nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa mai ā te tahi mau parau tauturu faʻahou raʻa ia tātou i teie nei mahana. Tā tātou nūmera niuniu, mai tā tātou e mātaro noa i te mau mahana atoʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, niuhia i roto i te parau haʻapiʻiraʻa Tāpati, teie ia, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i roto i tō tahi mau manaʻo, mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te vauvau mai, paturaʻa hoʻi i niʻa i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, ʻaore rā paha te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou e nehenehe e faʻatae roa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, faʻaotihia mai rā tō tātou pure ʻōmuaraʻa i tō tātou Papi Willie. Nō reira, Papi Willie, nā ʻoe ia tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Faʻaea tātou mā te Metia i tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tīparuru ia mātou e tae roa mai i te poʻipoʻi ʻāpī. Tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia māua te ʻorometua Pauro i te vāhi, mātauhia e mātou i te mau mahana atoʻa. Nō te paraparauraʻa i te tahi vāhi ʻo tē nehenehe e faʻaitoito mai ia mātou, mai roto mai i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, ʻaita tō mātou e ʻaravihi nō mātou iho. Tē tāparu nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou. ʻIa riro ʻoia, e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua i teie poʻipoʻi, mai teie taime e tae noa atu i te hora mātou e faʻaoti ai. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te maharaʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Papi Willie nō teie pure tā tātou. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau manaʻo rarahi e arataʻihia mai tātou inanahi nei. ʻUa hiʻo mai ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava arataʻiraʻa manaʻo i roto i te puta hopeʻa pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻoia hoʻi te Marati i te pene 4, mai te ʻīrava 5 e tae atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, inaha, tē tono na vau i te perofeta ra ia Eria ia ʻoutou na. ʻA tae atu ai i mua i te mahana rahi mataʻu o Iehova ra. ʻIa faʻafāriu ʻoia i te ʻāʻau o te metua e te tamariʻi, e te ʻāʻau o te tamariʻi i tō rātou mau metua. ʻO tē haere mai hoʻi au e ʻo tē tāʻiri i te fenua nei i te ʻino. Nō reira, Papi Willie, ʻua tātara mai tāua i teie parau, e tē parau ra tātou inanahi nei, teie te parau tohu i pāpaʻihia i Marati i tōna tau, nō te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou i te parau nō terā taʻata e faʻahoʻi mai, faʻatītīʻaifaro i te parau o te ʻatiraʻa i roto i te metua, e te tamariʻi, e te tamariʻi e te metua, e tē parau ra tātou, Papi Willie, inanahi nei, teie taʻata, ʻoia hoʻi tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, te reira te Eria nō tātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie. ʻAita atu e mea manaʻonaʻo aʻe nō tātou, maoti rā ʻia ʻohipa te Metia i roto i tō tātou oraraʻa. I ʻō nei, ʻua faʻahōhoʻahia te Metia, mai roto mai teie perofeta ia Eria, e faʻaʻiteraʻa i te parau mau, i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, nehenehe paʻi ia tātou ʻia nā reira, nō te mea nā roto i te tauʻaparauraʻa, te mau mero o te ʻutuāfare, e nehenehe ai te hau ʻia tupu mai, e nehenehe ai te mau tamariʻi o tei taʻa ʻē paha i te ʻutuāfare metua, ʻia hoʻihia mai te Atua ra, nā roto i te tahi tauʻaraʻa parau. E ʻia nehenehe atoʻa te mau tamariʻi ʻia fāriʻi atoʻa i te metua, i roto ia rātou, nā roto atoʻa i te tauʻaraʻa parau. E te tauʻaraʻa parau tā tātou e ʻite nei i ʻō nei, te parau ia tā te Atua i hōroʻa mai, mai roto mai te perofeta Eria, e ʻo tei parauhia, e ʻo te Atua, te taʻata o te Atua. Nō reira, i roto i te poʻipoʻi nei, tē vai ra ia te tūʻatiraʻa o te manaʻo tā tātou e paraparau inanahi ra, e te manaʻo tā tātou e paraparau nō te poʻipoʻi, nō te tahi atu mau parau taʻa ʻē atu, tē vai ra te tūʻatiraʻa te tahi e te tahi. E, māuruuru maitaʻi Papi, teie nei tē vai atoʻa ra te manaʻo tā tātou e nehenehe atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, nō te mea e toru manaʻo rarahi tei arataʻihia mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻāmuihia mai te mau manaʻo paturaʻa nō teie manaʻo tā tātou, ʻoia hoʻi te taʻahiraʻa mātāmua, terā ia manaʻo ē, tō te mau metua, tō te mau tamariʻi, faʻahauraʻahia i te Atua, i roto i te Atua. E nā vai e faʻahau ia tātou i roto i te Atua, e tē parau ra tātou e maoti ia tō tātou Fatu Iesu Mesia i roto i terā huru tō tātou, ʻua hoʻohia tātou i te tahi hoʻo faufaʻa roa, te tahi taoʻa faufaʻa roa i mua i te aro o tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama nā mua roa, e ʻua faʻatupu te Atua i terā faʻahauraʻa i roto i te taʻata. E te piti o te taʻahiraʻa, e tē tūraʻihia ra tātou i teie mahana, ʻia ʻimi i te ʻohipa o tei vaiihohia mai i te mau pātereareha i terā tau, e riro ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, tō rātou ʻia ʻimi mātāmuaraʻa ia i te Atua, mā tō rātou ʻāʻau, mā tō rātou manaʻo, mā tō rātou pūai atoʻa, e tē taʻa ra ia tātou ē, e te reira te mea e au atoʻa ia tātou ʻia faʻaitoito i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou i roto i terā ʻatiraʻa metua tāne, metua vahine, i te mau tamariʻi atoʻa, e ʻaita atu e hoa e rāveʻa rahi nō tātou, e parau ra tātou Papi Willie ē, e rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou i te parau ia te Atua tōna auraʻa, e niu ia tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto i te parau a te Atua, ʻoia e ʻāveiʻa nō tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te hinaʻaro tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou pāʻatoʻa mai te peu ʻaita teie parau, eʻita tātou e ʻite e aha rā te hinaʻaro o te Atua nō tātou, maoti rā teie parau o tā te Atua i faʻaurua i te mau taʻata atoʻa ʻia pāpaʻi i teie mau parau, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, e aha te mau taʻahiraʻa, mai tā te mau pātereareha i rave mai nā i roto i tō rātou tau, e ʻo te riro ei haʻapiʻiraʻa i tā rātou mau tamariʻi, e te ʻimiraʻa i te Atua nā mua roa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te toru o te taʻahiraʻa, tā te māteri e parau ra ia tātou, i roto i te faʻahauraʻahia i roto i te metua, i te mau tamariʻi, i te mau tamariʻi, e te metua. Terā rā, e haʻapāpū faʻahou vau ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e au ia tātou ʻia fāriʻi i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea hoʻi ē, nā te reira e hōroʻa mai te ʻohieraʻa, te ʻohieraʻa i roto i te parau o te ʻatiraʻa maitaʻi i roto i te tahi e te tahi, e te reira te mau manaʻo e arataʻihia mai tātou inanahi nei, e ʻo tā māua ia e hinaʻaro nei faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i teie poʻipoʻi i te faufaʻaraʻa i roto i terā ʻatiraʻa, ʻaore rā i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia parahihia te ʻutuāfare e te Atua. I te parau ia tā tātou i parau Papi Willie inanahi ra, i te parau nō Noa. Noa e te fētiʻi tamariʻi, e te mau hunōʻa atoʻa i tōna hoa here, tei faʻaorahia i roto i te parau o te tirui nō te aha, nō te mea ʻua parahi rātou i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e ʻua hōroʻa te Atua ia Noa i te ʻohipa e tupu i muri nei, i mua i tōna oraraʻa, ʻoia hoʻi te parau ia o te tiruiraʻa. E hia mau ʻutuāfare tei ʻore i fāriʻi i te Atua, ʻaita atoʻa tātou i ʻite, terā rā mea pāpū i te parau a te Atua e mea rahi te mau taʻata ʻo tei pohe i raro aʻe i te parau o te tirui, e ʻere hoʻi te hinaʻaro te reira o te Atua. E te parau ra ē, i roto i te mau ʻīrava faʻahororaʻa ē, nō ʻua rahi roa te ʻino i roto i teie nei ao, e ʻua manaʻo te Atua, e nīnā teie nei ao nā roto i te tirui. E aha rā tā te Atua i faʻatupu, ʻua hāmani te Atua nā roto ia Noa, te tahi manua, te tahi pahī, nō te mau taʻata atoʻa, e ʻua piʻi te Atua i te reira mau taʻata ʻia hoʻi mai iāna ra, 120 matahiti tō Noa poro noa ra i teie parau tātarahapa, e te fata, e tirui te Atua i teie nei ao, ʻaita rā teie mau taʻata i fāriʻi. ʻUa tae roa te tau hopeʻa, te taime hopeʻa, tō rātou ʻiteraʻa e te parau tā Noa i parau ʻua tano, e te vāhi fifi ra, ʻua piri te reira ʻūputa, ʻaita atu ra rātou i fānaʻo i te tomo i roto i te parau nō teie manuā, ʻia ora rātou i te parau nō te tirū e ʻo Noa noa, e teie mau tamariʻi, e parau paʻi ia tātou e tōna hoa here, e vaʻu noa taʻata tei faʻaorahia i te reira tau. E i teie mahana, eʻita teie nei ao i faʻaherehere faʻahouhia nō te tirū, e te parau ra te mau ʻīrava faʻahoro ē, nō te auahi ʻōna. Tōna auraʻa, tē vai ra te tahi manuā tā te Atua i hāmani i roto i tō tātou ao. I te parau ia tā Ietu i parau ia Petero, i niʻa i teie papa haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia, e te manuā teie e parauhia ra ʻĒtārētia ia te Atua. Nā hea rā tātou i ʻimi i te ʻĒtārētia mau, e vai ra i roto i te parau o teie nei ao tā te Atua i haʻamau, e hoʻi hoʻi ia tātou i roto i te parau, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, e te reira te vāhi e au ia tātou ʻia tomo mai, e au ia tātou ʻia fāriʻi ʻo Ietu Metia, e te reira paʻi, pēnahia e tō tātou Atua, e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i te hōʻē vāhi tā te Atua e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, e reira ia tātou e ora noa ai te hōʻē oraraʻa maitaʻi. Nō reira, Papi Willie, terā te tahi parau faʻaitoito, tā tāua e hinaʻaro ra e faʻaitoito i te mau ʻutuāfare atoʻa tei faʻaroʻo mai ia tātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie. Nā roto e taiʻo mai tātou i te Mataio i te pene 6 e te ʻīrava 33. Nā ʻō ra paʻi terā parau, e mata ana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra, e ʻāmui-atoʻa-hia mai ia taua mau mea ra ia ʻoutou. ʻIa parau nei tātou i te parau nō teie mahana, nō te faʻaitoitoraʻa i te feiā e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Mai tā tātou e hoa i parau noa ana, ʻaita atu e ʻēʻa e nehenehe ai tātou ʻia faʻaorahia, maoti rā e haere ana tātou i te Atua. ʻAita atu e ʻēʻa nō te faʻaoraraʻa ia tātou. ʻEiaha rā tātou e faʻariro i te haereraʻa i te Atua ra, hōʻē ʻāvae i te Atua ra, hōʻē ʻāvae i roto i te mau peu o teie nei ao, eʻita te Atua e fāriʻi i te reira. ʻIa ui mai tātou i roto i te ʻīrava 33, tē faʻahiti ra, e ʻimi na ʻoutou i te pātireia o te Atua nā mua roa. Te uiraʻa, tē ʻimi ra ānei tātou i te pātireia o te Atua nā mua roa? E ʻia parau nei tātou e te pātireia o te Atua, ʻo vai te reira? Te tahi taime, tei rotopū ʻo Ietu i tāna mau pipi. E tē parau ra ʻo Ietu ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite, tei rotopū te pātireia o te Atua ia ʻoutou? ʻIa parau-anaʻe-hia te ʻīrava i ʻō nei ē, e mata ana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua roa, e te parau tiʻa nāna, ʻo vai ïa teie? Te parau ïa a Ietu Metia. Mai te peu ē te parau a Ietu Metia teie e pūpūhia mai nei i mua ia tātou, ʻa fāriʻi anaʻe i te reira nō te mea, nā Ietu Metia i amo i tā ʻoe hara, tā ʻoe hopoiʻa, i riro mai ai ʻoe i teie mahana i taʻata tiʻamā. Teie nei te tiʻamāraʻa o tā ʻoe e au ʻia rave, terā ïa tā Pauro e parau ra ē, ʻo te tiʻamāraʻa mau ra, ʻo te fāriʻiraʻa ïa i te Metia i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Tāpaʻo ïa te tahi manaʻo tururaʻa i te reira. Māuruuru maitaʻi e Papi Willie, e te reira hoʻi te ʻāveiʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia tae ai tātou ʻia māramarama, ʻoia hoʻi te hoʻiraʻa ïa i te taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa mai, te parau ïa o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia, e pauroa tātou, te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i tō tātou ao i teie mahana, ʻa taʻa ʻē noa atu te rauraʻa o te nūnaʻa, hōʻē noa ʻāveiʻa tō tātou, hōʻē noa ʻēʻa e tae ai tātou i roto i terā maitaʻi rahi tā te Atua i fafau mai nō tātou, te parau ra ïa Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E nā ʻō, mea nā ʻō tā te Atua faʻahoʻiraʻa ia tātou i roto iāna, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi i roto i te maitaʻi e te aroha mau o tō tātou Atua. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou i roto i te tahi manaʻo e pāpaʻihia nā tātou, e tuatāpaparaʻa nā tātou ʻo Eria e te ʻutuāfare. E parau tātou nō Eria, e hoʻi nei tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 17, ʻīrava 9. E ʻite tātou i ʻō nei i roto i te ʻīrava 9, ʻua paraparau ʻo te Atua ia Eria, ʻua arataʻi te Atua ia Eria i roto i te tahi ʻutuāfare i reira ʻōna e noho ai. Nō te aha? Nō te mea hoʻi e au ia tātou i ʻite, ʻia taiʻo na tātou i roto i te pene 16, nō te Mau Ariʻi 1, pene 16, e ʻite e parauhia ra te parau i ʻō nei nō Ahapa. Ahapa, te tahi ariʻi māʻitihia nō te arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera. E te vāhi peʻapeʻa o teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, rave mai tātou i te parau a te Atua, e taiʻo mai tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 16, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 29. Tē nāhea rā tā tātou taiʻoraʻa, 29 e te 30, tē nā ʻō ra ē, tei te matahiti 38 i ʻAta, ariʻi nō Iuta ra, i te ariʻi ai ʻo Ahapa a ʻOmeri i ʻĪteraʻera ra, e 22 tiʻahapa matahiti tō Ahapa a ʻOmeri ariʻiraʻa i niʻa ia ʻĪteraʻera i Tamaria. Mea ʻāpī roa teie taʻata i te māʻiti rahi ei ariʻi. Te vāhi peʻapeʻa ra, te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi ē, hāmani ʻino rahi tō Ahapa a ʻOmeri i te aro o Iehova, hau ʻē atu ra tāna i te nā mua atoʻa iāna ra. E tē taʻa ra ia tātou ē, e te parau ra, terā mau taʻata nā mua aʻe ia Ahapa, parau mau, ʻua taiva atoʻa rātou i te Atua. E te parau ra te ʻīrava 30 ē, tō Ahapa haereraʻa mai, e riroraʻa mai ei ariʻi nō ʻĪteraʻera, tei mua atu ia tāna, tōna, e parau paʻi tātou ē, tōna ʻino i faʻatupu i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E aha te mau ʻohipa ʻiʻino tāna i rave? ʻIa ʻite anaʻe tātou i ʻō nei, te parau ia nō te faʻaturi ānei, te parau ānei nō te taʻotoraʻa te tāne, te vahine, ʻaita i tiʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua, e te parau nō te māferaraʻa, e te reira te mau mea ʻiʻino tei ʻitehia i roto i te oraraʻa o Ahapa. E ʻo Ahapa, ʻua faʻaea ʻōna i teie tamahine e parauhia ra ʻo Ietepera, ʻo Ietepera, e teie vahine Ietepera, e vahine ʻino roa teie vahine, vahine teie, teie ratu ia Ahapa i roto i te ʻohipa ʻino, nō te mea teie vahine, ʻua paʻari ʻōna i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa e ʻere nā te Atua, e te metua o teie vahine ʻo Ietepera, e parau paʻi tātou e ariʻi atoʻa terā mau taʻata. E ariʻi rā, i roto i te faʻanahoraʻa e ʻere nā te Atua, e parau paʻi tātou e ariʻi nō te mau ʻētene. E ʻua faʻaipoipo teie taʻata, te ariʻi, te mau tamariʻi a te Atua, i te mau tamariʻi a te ʻētene. E aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia, ʻua ʻānoʻi noa te mau faʻanahoraʻa, ʻua faʻaruʻehia e te Atua, e ʻua rave ʻōna i te hōʻē ʻohipa fifi roa i mua i te aro o te Atua, e ʻua tono te Atua ia Eria e haere faʻaʻite ia Ahapa, te ʻohipa tāna i rave e ʻere te mea au. E tōna faʻaʻiteraʻa i teie parau mau, ʻaita ʻo Eria i auhia mai. ʻAuʻauhia atu ra ʻo Eria nō te hāmani ʻino, nō te taparahi iāna. ʻO vai rā te ʻutuāfare tei fāriʻi ia Eria, e ʻite ia tātou i roto i te pene 17, te Mau Ariʻi 1, te pene 17, ʻīrava 9, e tē ʻite ra tātou mai te peu e taiʻo tātou i te ʻīrava 9, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻīrava 9. ʻA tiʻa, ʻua tae mai ra, te ʻīrava 8, ʻua tae mai ra te parau a Iehova ra nā ʻō mai ra. ʻA tiʻa, e haere i Tarafate, i Titona, ʻa pārahi ai i reira, ʻua parauhia e au te tahi vahine ivi i reira nāna e faʻaʻamu iā ʻoe. Nō reira, Papi Willie, i roto i teie mau hāmani ʻinoraʻa i ʻōpuahia i niʻa iho ia Eria, ʻua tauturu ā te Atua ia Eria, ʻua arataʻi Eria, te Atua ia Eria i roto i teie ʻutuāfare nō teie vahine ivi, nō Tarepeta, e i reira ʻōna te nohoraʻa. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie, i roto i te arataʻiraʻa o tā tātou parau i teie poʻipoʻi? E ʻere i te mea ʻōhie nō te tauiraʻa i te feruriraʻa o te hōʻē taʻata, e ʻo tei mana paʻi i niʻa iho i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō te reira teie taʻata ʻo Ahapa. Parau mau, tei roto i te ʻāʻamu, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te ʻāʻamu. ʻUa faʻaea te taʻata ia Ietepera, e teie vahine, e vahine e au roa teie i te mau ʻohipa o teie nei ao. E mea nā roto i te mau ʻohipa hinaʻarohia e teie nei vahine, tō Ahapa topa atoʻaraʻa i roto i teie fifi. E ʻua tae roa i te tahi taime, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te Ieremia i te pene 19, i te ʻīrava 5. ʻUa faʻanahonaho teie taʻata nei ʻo Ahapa i te tahi ʻāfaʻa, i reira e tāninahia ai te mau ʻaiū nō te pupuraʻa i tūtia nā Paara. Terā ia tātou teie ʻohipa faufau i ravehia e te ariʻi Ahapa, nō te reira, ʻo te tāninaraʻa i te mau ʻaiū riʻi ei tūtia, e pupuraʻa nā teie atua tō rātou, e ʻere te Atua nō Ahapa. ʻUa peʻe rā ʻo Ahaba i te faʻaueraʻa a tāna vahine, i riro atoʻa atu ai ʻo Paara ei atua atoʻa nō Aperahama, nō Ahaba. Teie nei, e aha paʻi ia tō tātou manaʻoraʻa i roto i teie parau, te Atua ia i tono ai ia te perofeta Eria, ʻia haere faʻaʻite ia Ahaba i te fifi o tāna e rave ra. E nā roto i tō Ahaba faʻaʻiteraʻa, tō Ahaba, tō Eria faʻaʻiteraʻa i te hapa i ravehia e Ahaba, i riri atoʻa mai ai te mau taʻata ia Eria. E ʻua manaʻo ē, e au ia Eria ʻia haʻapohehia, e maoti rā te Atua ʻo tei tono ia Eria i te hōʻē ʻutuāfare, e teie ʻutuāfare ʻo tei fāriʻi mai iāna. Teie nei, te heu mea rave i roto i terā manaʻo tā tātou e parau ra ē, te vāhi fifi paʻi. Nō reira paʻi i roto i te mau parau atoʻa tā te Atua e faʻahiti ia tātou. Terā te hinaʻaro o te Atua, terā rā e tiʻamā ra tō tātou. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia faʻaea noa mai, ʻia faʻaea noa hoʻi paʻi teie mau tamariʻi, te mau tamariʻi a te Atua rātou, rātou noa iho. ʻIa faʻaea tātou i te mau tamariʻi nō rāpae, e riro te fifi i roto i te parau o tā tātou tiʻaturiraʻa. Teie nei, e manaʻo noa, e faʻaitoitoraʻa teie nā tātou, e te au i te parau a te Atua, nā tātou rā e faʻaoti. Nō te mea e hōʻē ia hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻAita paʻi te tamariʻi a te Atua i ʻimi i te rāveʻa ē nā teie paʻi vahine e ʻāpeʻe mai i roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻaita, ʻua hema atu te tamariʻi a te Atua i roto i teie nei ao, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao. ʻA tahi e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. E te piti o te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e mea atoʻa e ʻitehia ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, te tonoraʻa a te Atua ia Eria, nō te haere faʻaʻite ia Ahaba i te mau hape atoʻa tāna i rave, ʻaita tō Ahaba i fāriʻi i te reira mau parau. E aha te ʻohipa o tē ʻitehia, ʻua ʻimi te ariʻi ʻia haʻamau roa ia Ahaba. Nō reira, Papi Willie, hōʻē atoʻa nō tātou, ʻia parau na tātou, parau mau, eʻita atoʻa hoʻi te taʻata e fāriʻi ʻōhie i te mau parau atoʻa. Terā rā, e au ia tātou ʻia parau, mai te peu eʻita tātou e parau, tē parau ra te Pīpīria, e riro tō rātou pohe i niʻa iho ia tātou. ʻIa parau tātou i te parau, nā rātou i te māʻitiraʻa i te mahana. I te ʻohipa o tē ʻitehia e Eria, e ʻere te mea ʻōhie i te parauraʻa i te ariʻi i te ʻohipa tāna i rave. ʻAita, te vāhi ia tā tātou i ʻite ra te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Tavita. Te taime ʻia tono ai te Atua ia Natana e parau ia Tavita i te ʻohipa o tāna i rave, e ʻere te mea tano, tō Tavita nāʻōraʻa, ʻa faʻaʻite mai na ʻoe, ʻo vai te reira taʻata, i parau ai te tāvini o te Atua, teie ariʻi, teie taʻata, ʻo ʻoe ia te ariʻi. E aha te ʻohipa o tā Tavita i ʻite? ʻUa ʻite ʻōna i tōna hape, ʻua tātarahapa, ʻua fāriʻi, ʻua ani i te Atua ʻia faʻaʻore mai i tāna hara. Teie rā ʻo Ahaba, ʻaita, ʻua ʻetaʻeta faʻahou ā te ʻāʻau o Ahaba. E ʻua hinaʻaro roa e taparahi ʻino roa i te tāvini o te Atua, tōna auraʻa e ʻaro i te Atua. Papi Willie, hōʻē atoʻa ia tau nō tātou i teie mahana, ʻia faʻaʻite tātou i te mau parau maitaʻi, e tē vai ra te tahi mau taʻata e riri mai ia tātou. Papi Willie. E parau mau roa te reira. ʻIa moʻehia ia tātou e parau faʻaara teie tā te Atua e faʻaara mai i tāna mau tamariʻi i teie mahana, mai tā te Atua e faʻaara ana i te perofeta Ezekiela i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. I roto i te anotau Faufaʻa Tahito, mai te peu e hiʻo mai tātou i roto i te Ezekiela i te pene 33, e parau teie tā te Atua i parau i te perofeta Ezekiela e māʻiti mai na ʻoe i te tahi taʻata arataʻi i teie nūnaʻa i te Atua ra. Māʻiti mai te tahi taʻata arataʻi. E ʻua rave te perofeta Ezekiela i te reira ʻohipa, maoti rā ʻo te piʻiraʻa i roto i te nūnaʻa o te Atua, ʻia nehenehe te Atua, te nūnaʻa o te Atua, ʻia arataʻihia e te hōʻē tīaʻi. E aha paʻi ia te ʻohipa a te hōʻē tīaʻi, ʻia ʻite ana te tīaʻi i te hōʻē fifi ʻia tae mai, e faʻaroʻo ʻōna i te nūnaʻa. E mea mā, e fifi teie e tae mai ra. E ʻia tae anaʻe mai te fifi, ʻua pohepohe te mau taʻata ʻo tei faʻaarahia, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, ʻaita te mau taʻata i taua noa aʻe i te poro, i te poroʻi, poroʻihia mai e te taʻata tīaʻi. Tō rātou toto, e vai noa hoʻi tō rātou toto i niʻa iho i tō rātou upoʻo. ʻIa ʻore rā te taʻata tīaʻi ʻia faʻaara, e fifi teie e tae mai nei, e pohe, ʻia tae mai te fifi, e pohe teie mau taʻata, te toto rā o teie mau taʻata e hoʻi mai ia i niʻa i te taʻata tīaʻi nō te mea, ʻaita te taʻata tīaʻi i faʻaara. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou ia tātou i teie mahana, tē māuruuru roa i terā parau tā ʻoe ʻorometua i faʻahiti, ia tātou, tē riro nei tātou i teie mahana, ei mōrī tūrama i roto i teie nūnaʻa māʻohi. Noa atu ē, ʻaita tātou i rahi. Nō te mea, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou te parau ra ʻo Ietu ē, e piti anaʻe ʻēʻa e vai nei. Tē vai ra te ʻēʻa ʻaʻano, mea rahi te taʻata nā reira te haere, te pae hopeʻa rā, ʻo te pohe ia terā e tīaʻi mai ra. ʻĀreʻa te ʻēʻa pirihaʻo, mea pirihaʻo, mea ʻōpanipani, te tahi mau mea, ʻāreʻa rā te hopeʻaraʻa o te reira ʻēʻa ra, ʻo te ora mure ʻore ia. E tē mātaʻitaʻi nei tāua i te reira ʻohipa i teie mahana i te tupuraʻa i roto i tō tātou fenua. I roto i tō tātou fenua i teie mahana, te ʻorometua Paulo, ʻua tae tātou i roto i te tau nō te heiva, ʻere? ʻUa tītauhia te mau tamāhine e pārahi ra i roto i te reira ʻutuāfare, ʻia haere tāpaʻo i tō rātou mau iʻoa, ʻia nehenehe te parau nō te reira mataʻeinaʻa ānei, ʻia amohia i niʻa. Terā mau māmā, e ʻere teie te faʻahaparaʻa, e mātaʻitaʻiraʻa rā teie, i teie mau ʻohipa e tupu nei i teie mahana, maoti rā, te arataʻiraʻa, te ʻenemi o te Atua i teie mau ʻutuāfare ānei i roto i te peu nō teie nei ao. E nā roto i te reira arataʻiraʻa i te peu o teie nei ao, e moʻehia terā hīroʻa ē, tē vai ra te Atua e tīaʻi mai ra. E aha paʻi tā ʻoe faʻahoʻiraʻa nō teie Atua ʻo tā ʻoe i tārahu i te mau mahana atoʻa? Terā Atua ʻo tē hōroʻa mai ra i te aho nō ʻoe. Terā Atua ʻo tē hōroʻa mai ra i te itoito nō ʻoe, e aha paʻi tā ʻoe faʻahoʻi nā te reira Atua? ʻUa here te reira Atua ia ʻoe, mai tā te Atua i here i teie perofeta Eria, ʻo tei faʻatāpae i teie perofeta Eria i roto i te hōʻē ʻutuāfare. Teie hoʻi ʻutuāfare, ʻaita atoʻa tāna e rāveʻa rahi. Maoti rā, teie noa mau mea riʻi e toe nei. E nā te reira mau mea i faʻarahi ra nō te mea, ʻua faʻaʻamu ʻoia i te taʻata o te Atua i roto i tōna ʻutuāfare. Tē vai atu ra te hōhonuraʻa o tō mau manaʻo, ʻāruʻe paha ia tātou e faʻaroʻo mai i te reira. E pāpū maitaʻi hoʻi te reira i roto i teie mau hāmani ʻino ra i ʻōpuahia hoʻi e Eria, ʻua faʻaineine te Atua i te tahi ʻutuāfare. E teie ʻutuāfare, ʻutuāfare riʻiriʻi roa, hōʻē ia vahine ivi, e tae noa atu i tāna tama. E i roto i tō rāua oraraʻa, tē parau ra te Pīpīria ē, e māʻa mea iti noa teie e toe nei i roto i tō rāua oraraʻa, māʻa faraoa iti, māʻa hinu iti, nō te tahi noa taʻu māʻa noa tā rāua e nehenehe e ʻamu, ʻa tīaʻi noa atu ai rāua te parau nō te pohe. I tono ai te Atua i tōna tāvini ia Eria i Tarepeta, nō te tomoraʻa i roto i te ʻutuāfare, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 11, ʻīrava 10, tē ʻite ra paʻi ʻo Eria i te vahine i te ʻohiraʻa i te rāʻau. E ʻua parau atu ra i niʻa hoʻi i te vahine, e tē ani haehaʻa atu nei au iā ʻoe, nehenehe ānei ʻoe e hōpoi mai i te tahi māʻa papa iti, ʻia nehenehe aʻu ʻia inu. E ʻua haere, ʻua faʻaroʻo, ʻua pāhono i te uiraʻa a Eria. E ʻua ani faʻahou atu ra teie nei taʻata o te Atua i te vahine ʻia nehenehe ʻoia ʻia tunu mai i te tahi faraoa nāna. E ʻaita te vahine i tapitapi i tōna manaʻo. ʻAita te vahine i parau atu i Eria ē, ʻo vai rā ʻoe, ʻo vai ʻoe. E māʻa mea iti noa teie nā māua e tāʻu tamaiti, ʻaita e māʻa faʻahou, e parau mai ē ʻoe iāʻu e haere tonu i te tahi māʻa nā ʻoe, ʻaita te vahine i nā ʻō i te feruri, i nā ʻō i te pāhono, ʻua auraro noa nō te mea nō te aha, e parau atu ia tātou ʻua faʻaineine te Atua i teie ʻutuāfare nō te fāriʻiraʻa i tōna tāvini i roto i te hāmani ʻino ra ia Ahapa, ʻia nehenehe tōna tāvini ʻia tomo i roto i te ʻutuāfare ʻia ʻite. E aha rā te ʻohipa ʻo tē ʻitehia i roto i te oraraʻa o Eria, i roto i te ʻutuāfare nō te vahine, ʻua ʻite rāua i te hanahana o te Atua. ʻUa ʻite rāua te maitaʻi o te Atua. Te taʻa-ʻē-raʻa ia te parau nō Hetetia, Papi Willie. Tō te Atua faʻaoraraʻa ia Hetetia, ʻua moʻe-roa-hia te Atua e Hetetia i roto i te taime e ora ai ʻōna, e aha te ʻohipa tāna i faʻaʻite, tāna ia faufaʻa, tōna ia oraraʻa. Teie vahine ʻaita. ʻUa faʻaʻere ʻōna, e parau paʻi tātou ē, māʻa mea iti toe noa teie tāna nō rāua, e pohe tīaʻi atu ai rāua i te pohe, ʻaita rā ʻōna i pipiri. ʻUa ʻite ʻōna i te tāvini teie o te Atua, ʻua hōroʻa, ʻua hōroʻa nā roto i te hōʻē ʻāʻau here, te hōʻē ʻāʻau aroha. E te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e tō teie vahine faʻaineineraʻa i teie māʻa, tē parau ra te ʻīrava 14 haere mai te ʻīrava 16 ē, ʻua ʻī te fāriʻi i te māʻa tā te Atua i hōroʻa nōna. Haʻamanaʻo atu ra vau i terā parau, Papi Willie, e te taʻata hōroʻa rahi, e taʻata haʻamaitaʻihia teie. E te huru ia o teie vahine i ʻō nei, i roto i tāna tiʻaturiraʻa, i roto i te parau a te Atua, e mea nāfea tō te Atua, e parau paʻi tātou faʻaoraraʻa i teie vahine, e mea nāfea tō te Atua tomoraʻa i roto i te oraraʻa o teie nei ʻutuāfare, e mea nāfea terā ʻutuāfare i te maitaʻiraʻa i roto i tōna oraraʻa. Mea faʻahiahia roa, Papi Willie, ʻia ʻite tātou i te ʻāʻamu o teie nei vahine tae noa atu i tāna tama. ʻIa haere mai tāua i niʻa iho paʻi te parau nō teie ʻutuāfare, teie vahine, vahine ivi, teie vahine. ʻA tahi ïa, ʻa tahi ïa fifi. Nō te mea, ʻaita e metua tāne faʻahou, nō te ʻimi te rāveʻa, nō te faʻatāmaʻa i tōna ʻutuāfare. Nā teie noa vahine i ʻimi te mau rāveʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, te tītona, te faraoa ota ʻo tei toe mai, te hinu ʻōrive ʻo tei toe mai. E te taeraʻa mai hoʻi teie parau a teie taʻata ʻo Eria i roto i teie ʻutuāfare, ʻa tunu mai na ʻoe i te tahi māʻa mea iti. Nō te mea teie ʻutuāfare, ʻua faʻaherehere teie vahine i teie māʻa nā teie ʻutuāfare, e tō rāua, ʻōna e tāna tamaiti, hau atu i te mea ʻua pohohia teie tamaiti iti tāna i te tahi maʻi fifi roa. E ʻaita e rāveʻa, e ʻua tunu mai rā teie vahine i te māʻa nā Eria. E ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu i muri iho nō te mea ʻo te Atua tei nā roto mai teie vahine nei, e noa atu ā ïa e mau toetoeʻa faraoa ota, e te hinu ʻōrive tei toe mai, tē nā ʻō ra rā te Pīpīria ē, ʻaita e rāveʻa e pau ai. Nō te mea ʻeiaha ʻia moʻehia ia tāua ē, tei niʻa tātou i te matahiti mātāmua o teie oʻe, ʻo tei tupu i roto i te roaraʻa e toru matahiti e te ʻāfa. E i roto i terā roaraʻa e toru matahiti e te ʻāfa, teie noa māʻa toe iti faraoa ota e te hinu ʻōrive, ʻo tā rāua ïa māʻa e tae noa atu i te hoperaʻa o terā tau oʻe i fānaʻo faʻahou ai te nūnaʻa, i te hoʻiraʻa mai te nātura i niʻa iho i tōna vairaʻa mau. Tē manaʻo ra vau i te tahi parau tā Ietu i faʻahiti i te parau nō teie taʻata taoʻa rahi, ʻo tei haere i te pureraʻa, e teie vahine ivi ʻaita tāna e faufaʻa rahi, e piti anaʻe moni tāna e toe ra. Te haereraʻa mai teie taʻata, mea rahi tāna faufaʻa, e pūtē taʻatoʻa tāna i tuʻu atu i roto i te vairaʻa, ʻia au paʻi ïa i te tītauraʻa i tītauhia mai. E i te pae hopeʻa tē ʻite ra tātou ē, tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻua hau aʻe te hōroʻa a teie vahine e piti noa. Nā hea paʻi ia tātou ʻia numera ai teie paʻi hōʻē pūtē taʻatoʻa e ʻārio teie i tuʻuhia mai, e tā ʻoe noa, e piti noa, ʻua hōroʻa pauroa rā ʻoe tō ʻoe taʻatoʻaraʻa, ʻaita faʻahou tā ʻoe e toe ra. Nā hea tātou ʻia numera ai teie parau? Nō te mea, teie vahine nei, ʻaita faʻahou tāna e vai ra. ʻUa hōroʻa pauroa ʻōna noa atu e piti na. E aha ïa te auraʻa i roto i teie e piti moni? Te auraʻa ʻo te parau ïa nā te Atua. ʻO te parau nā te Atua i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻo te parau nā te Atua i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Te reira tāna i hōroʻa taʻatoʻa ei pūpūraʻa i te tūtia tāna i faʻataʻa nō te Atua. Tē tītau atoʻa mai ra teie mau ʻāʻamu ia tātou, ʻia hiʻo tātou ē, ʻaita te Atua i te pae, ʻaita te Atua e faʻahapa ra i te hōroʻaraʻa ʻoe i tā ʻoe taoʻa. ʻUa hau aʻe rā te taoʻa rahi i hōroʻahia e teie vahine nō te mea, ʻaita faʻahou tāna e vai ra. Teie taʻata taoʻa nei, tōna hōroʻaraʻa i tāna pūtē, tē vai ʻahuru ïa tāna, e fare moni taʻatoʻa tāna e vai ra. Tā teie rā vahine, ʻaita roa ïa e piti na. E mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama i te ʻitā ra ia tātou i ʻō nei nō teie paʻi fifi faʻatupuhia e Ahapa. E aha te ʻohipa o tei ʻitehia, ʻua ʻitehia te oʻe, te marōraʻa, ʻaita te fenua e maitaʻi faʻahou. I teie ïa tā tātou i ʻite ra, ʻaita e hotu faʻahou e nehenehe e fānaʻohia i teie mau taʻata. I teie ïa ʻāʻamu tā tātou e parau ra nō teie vahine nō Tarepeta. Nō te mea hoʻi tē vai ra terā fifi, ʻo tei, parau paʻi tātou e pae ra terā. tei ravehia i te teʻoteʻo o te taʻata ʻo Ahapa, i teie nūnaʻa. E terā ia tā tātou i ʻite ra, ʻaita e ua i hia matahiti, e ʻua ora te taʻata i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa fifi roa i terā tau. E ʻite ra ia tātou i teie poʻipoʻi i roto i tā tātou parau, e noa atu tē vai ra terā hōʻē, noa atu tē vai ra te ʻere a te taʻata i te māʻa, ʻua nehenehe rā te Atua e faʻatupu i te temeio. Te mea e te hōroʻa e te Atua, faʻatupu e te Atua i te temeio, terā ʻāʻau tō teie tama, tō teie vahine. ʻAita ʻōna i piripiri. Noa atu e maʻa pona noa, maʻa mea iti noa, nō rāua e tīaʻi noa ai rāua te pohe, ʻaita ʻōna i piripiri. Nō tātou atoʻa i teie mahana. E ʻia ʻite tātou i te faʻanahoraʻa mai te peu e mea iti roa terā toe ra e au ia tātou e faʻahoʻi tā te Atua. Faʻahoʻi tā te Atua, ʻeiaha tātou e mataʻu, e niʻiniʻi mai te Atua i te maitaʻi, e tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, te taʻata ʻāʻau hōroʻa, te taʻata haʻamaitaʻihia te reira i te Atua, noa atu mea iti roa, e hōroʻa te Atua i terā maitaʻi, te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. E i muri mai, e hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra e Papi Willie, e ʻua ʻite ʻoia i te hanahana o te Atua nā roto i tōna tāvini ia Eria i te ʻīrava 16. ʻĪrava 17, e ʻite tātou i ʻō nei te parau nō te piti o te tuhaʻa ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa o te vahine e tāna tamaiti. E tē parau ra tātou ʻua pohe, tē parau ra te ʻīrava ʻua pohe tāna tamaiti. Te ʻīrava 18, e mea au roa nāʻu terā parau tā terā vahine i parau ia Eria. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau mai ra ʻoia ia Eria, e aha tāʻu ia ʻoe, e te taʻata nō te Atua na? I haere mai nei ānei ʻoe e faʻaʻite i tāʻu nei hara, ʻia pohe hoʻi tāʻu tamaiti? E aha te auraʻa o teie parau? ʻA tahi roa, e nehenehe tātou e ʻite ē, tē ʻite ra teie vahine i roto ia Eria, e taʻata teie nō te Atua. E ʻua manaʻo teie vahine nō te hara o tāna i rave i roto i tōna oraraʻa, ʻua topa te reira hara i niʻa iho i tāna tamaiti. E aha te hara, mai tāʻu hoʻi e parau ra ia tātou i roto i te tau o Ahapa, te parau ia o te faʻaturi, te parau o te mau ʻohipa tano ʻore i roto i te oraraʻa o te taʻata i ora ra i roto i te pātireia arataʻihia o Ahapa, e te oraraʻa ia o teie vahine, e te manaʻo ra o teie vahine nō tāna hara, i roʻohia i tāna tamaiti i te pohe, e ʻere roa nō te reira. Haʻamanaʻo atu ra vau ē, i terā paʻi uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu, teie paʻi taʻata matapō, Papi Willie. Tē parau ra paʻi rātou ē, nā vai te hara i faʻatupu, nā te metua ānei? Tē parau ra Ietu, ʻaita roa atu, ʻia ʻitehia rā te hanahana o te Atua. E i ʻō nei, e ʻite tātou i te hanahana o te Atua nā roto ia Eria i te faʻatupuraʻa ia i te temeio. E aha taua temeio ra, te faʻahoʻiraʻa ia i te ora, i roto i teie tamaiti ʻo tei pohe. E tē parau ra, e ʻaita te ʻīrava e parau ra ē nō te hara a teie vahine i pohe ai tāna tamaiti, ʻo ʻōna terā e manaʻo ra. E i ʻō nei rā, e ʻite tātou i ʻō nei ʻua paʻuma ʻoia i roto i te piha teitei. E riro ʻōna i te pārahiraʻa i niʻa iho i teie tamaiti, e ʻua piʻi atu ra ʻo Eria i te iʻoa o te Atua, e ʻua ani i te Atua ʻia faʻaora mai teie tamaiti i roto i te pohe. E ʻua ʻite tātou i te pae hopeʻa o te ʻīrava 21 haere mai te ʻīrava 23, ʻua pāhono mai te Atua i teie aniraʻa a Eria, e ʻua faʻahoʻi ʻoia i te ora i roto i teie tamaiti. E te ʻīrava 24, tē taiʻo nei tātou i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻoia, te vahine teie parau ra ia Eria, ʻo te mea teie i ʻite ai au ē, e taʻata ʻoe nō te Atua, e tei roto i te parau mau a Iehova i tō vaha na. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻāfaʻi mai te Atua, ʻo Eria i te Atua i roto i teie ʻutuāfare o teie vahine, e ʻua faʻaʻite i tōna ra hanahana, e ʻua riro mai teie nei ʻutuāfare, e ʻutuāfare nō te Atua. E te reira te mea tā te Atua e nehenehe e faʻatupu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Mai te peu ʻua nehenehe te Atua ʻia faʻatupu teie temeio i roto i teie oraraʻa o teie vahine, e tāna tamaiti. E ʻite ia te Atua e nehenehe e faʻatupu atu i te temeio i roto i tō tātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi, teie poʻipoʻi, e parau vau, ʻoia. E tē parau ra teie vahine, ʻua ʻite mau atu ra vau ē, e taʻata ʻoe nō te Atua, e tei roto i te parau a te Atua i tō vaha, e parau mau tā te Atua, Papi Willie. ʻOia. Nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou i te ʻāʻamu o tā Eria paʻi ʻohipa i rave i roto i tōna oraraʻa, i roto i te taime fifi, o te fifi o te nūnaʻa, Nā roto i te haʻafifiraʻa a te natura, ʻua nehenehe ra i te Atua ʻia tāpeʻa mai tōna mau taʻata i roto i te fifi ʻore. E i roto i te reira hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e hiʻo. Mai tāʻu i paraparau atu iā ʻoe te ʻorometua i te hepetoma nei. Te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua haere atu au i te tahi taime i te pureraʻa i ʻArue. E ʻua fārerei au e piti tau taʻata mātauhia, e au i te mātāmua, ʻoia hoʻi tātou taeaʻe Volta, e tae noa atu iā Maxo. Iā Maxo. Taime poto roa rā mātou te paraparauraʻa, nō te mea tē haʻapūpū mai ra te mau taʻata nā muri mai. ʻUa uiui rā vau iā Volta, nō te mea nei, Maore, tōʻu ora mai i ʻō nei, tōʻu ia ʻiteraʻa e mea ātea roa te tiʻaturiraʻa a te mau mero o te ʻĒtārētia Mahana Hitu, ʻia faʻaauhia e tā rātou. ʻAita vau i ui atu e tā rātou e haʻapaʻo ia. E, nā tō, e aha ia tō ʻoe manaʻo i teie mahana, nā mea nei, haere i mua, faʻaitoito nō te mea, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻOe atoʻa poroʻi tāʻu hinaʻaro, tāʻu e faʻatae atu iāna i terā pō, ʻaita rā vau hinaʻaro e parau atu ia tātou i teie taime nei. Alors, te mea tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo nō te mea, e au ia tātou ʻia riro ei mōrī tūrama nō te mea ʻo tā te Atua i rave nō ʻoe, te mea tā te Atua i rave nōʻu. Te mea tā te Atua i rave nōʻu, ʻaita e nehenehe e parau, tei roto vau i te reira vairaʻa, mai te matahiti, nehenehe e parau e 50 matahiti i teie nei, tōʻu tāpeʻaraʻa i te rima o Ietu e tae roa mai i teie mahana, e tē tiʻaturi ra vau. Tē tiʻaturi ra vau e tāpeʻa vau i te rima o Ietu e tae noa atu i te mahana e piri ai tōʻu mata, ʻa oti tō hoʻi ia, tiʻa atu ai te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e faʻautuʻa mai, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. E pāpū maitaʻi, e māuruuru maitaʻi Papi i te reira manaʻo, i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te parau paʻi nō Eria i teie vahine, nō Tarepeta i teie tamaiti. Tē taʻa ra ia tātou e nehenehe te Atua e taui roa i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare. Terā ʻutuāfare tē ora ana i tōna oraraʻa ʻaita te Atua, terā ʻutuāfare ʻo tē topa i roto i te fifi, e tā te Atua i pāhono i tō rātou mau hinaʻaro, e muri mai i te reira, ʻua tauirohia tō rātou oraraʻa, ʻua pūai faʻahou ā rātou i roto i tō rātou faʻaroʻo i roto i te Atua, e ʻia hoʻi na e tātou, e te parau ra paʻi ē, te parau ra paʻi te vahine e parau mau tā te Atua. Te parau mau tā te Atua. Tōna auraʻa te mau parau atoʻa tei matara mai nā roto i teie perofeta e parau mau. E tē taʻa ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, teie vahine, ʻaita tāna e māʻa. Mea rahi te mau ʻutuāfare i teie mahana i roto i terā fifi. Haʻapeʻapeʻa tātou i te parau o te māʻa. Mea rahi te mau ʻutuāfare e tē tāmāʻa nei. E i roto i te huru o teie vahine, tei roto te parau paʻi tātou, tei roto tātou, tei roto rātou i te parau nō te ʻoʻe i terā taime. E ʻere, te ʻoʻe, e ʻere te parau nō te hupehuperaʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻino roa te fenua i te faʻanahoraʻa a Ahapa i te ua faʻahou. E i roto i te reira fifi, ʻua tātara te Atua te fifi o teie vahine. Haʻamanaʻo atu ra vau i te parau nō Taniera, Papi Willie. Teie paʻi nau taʻata tei taorahia i roto i teie auahi, teie umu, e hitu faʻahauraʻahia, e hia ia, e hia paʻi ia, e pūai paʻi o te veʻaveʻa i roto i teie umu. ʻAita rātou i riʻariʻa noa. E ʻua parau roa i niʻa iho ia Nepukaneta. Noa atu eʻita tō mātou Atua e faʻaora ia mātou, ʻia ʻite mai ra ʻoe e te ariʻi. Eʻita mātou e tūturi i mua i tō ʻoe hinaʻaro. Taorahia atu ra rātou i te auahi. Nā ʻō ra ia e te ariʻi, Papi Willie, ē, ʻo vai paʻi te maha o te taʻata i rotopū ia rātou. Tō te maitaʻi a te Atua. Tōna auraʻa ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou i roto i tō tātou mau fifi. I roto i tō tātou mau fifi e ʻāmui mai te Atua ia tātou. Nāna e tātara i tō tātou mau fifi. Te mea rā tē au ia tātou e rave, te huru ia o teie vahine, ʻoia tei tiʻaturi i roto i te parau, i niʻa iho i te parau, i niʻa iho i tōna Atua, ʻo tei tātara iāna i roto i tōna fifi, nō tātou atoʻa ia teie poʻipoʻi. Te parau nō te pohe, e paʻi rā te reira tā te hara i faʻatupu. Mai te peu ʻua pohe te mau taʻata tei herehia tātou. Tā tātou ānei mau tāne, ʻaore rā te vahine ānei, ʻaore rā tō tātou mau metua here roa hia tātou, ʻaore rā te mau tamariʻi tā tātou i here ʻua pohe. E rāveʻa tā te Atua. E rāveʻa, e taua rāveʻa ra, ʻua pohe roa te Mesia i niʻa i te tātauro, ʻua amo mai ʻōna i terā pohe mure ʻore i niʻa iho iāna, nō te hōroʻa mai ia tātou i te ora mure ʻore. I te taime ʻoia i piʻi ai ia rātou ra haere mai rāpae mai roto mai i tōna menema. E maha ia mahana, i roto i te menema, ʻua haere mai ʻo Rātaro, ʻua hōroʻa te Atua i te ora i roto i teie taʻata pohe. E tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻo rātou tei pohe i roto i te Metia, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻia faʻaʻotohia taua pū ra, i roto i te Tetaronia 1 te pene 4 ʻīrava 16. ʻIa faʻaʻotohia taua pū ra, te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia. Faʻatiʻahia mai rātou ʻia tae i terā mahana. E tē parau ra ʻo Ioane, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora ra. ʻUa tīnai te Atua i terā mau ʻohipa, ʻua tīnai te Atua i te pohe mure ʻore, e tē vai ra te ora i muri mai i te pohe, e taua ora ra, terā ia tā tāua e parau ra e Papi Willie, tei roto ia i te Atua, tei roto ia i te Metia, e te reira te rāveʻa pūai nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, noa atu ē tē vai ra te pohe i roto i tō tātou oraraʻa, tā te hara i faʻatupu. Nō te mea tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe, te pohe mure ʻore, te reira pohe mure ʻore, ʻua amohia e Ietu, e ʻua hōroʻa mai Ietu i te aha, i te ora mure ʻore, i parau ai ʻo Pauro i roto i te Korinetia 1 te pene 15, ʻīrava 54, ʻua hōroʻa-moʻe-hia te pohe i te rē i riro ia Ietu, tei hea pohe tā Ietu i rave i niʻa iāna, tei hea pohe tei hōroʻa-moʻe-hia e Ietu, te pohe mure ʻore ia, ʻia hōroʻa mai ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore. I parau ai ʻo Pauro ē, e te pohe ē, tei hea tō ʻoe rē, e Hāte, tei hea tō ʻoe pūai, ʻaita e mana faʻahou ā tō te pohe nō rātou tei fāriʻi ia Ietu, e tiʻa mai ʻoia ʻia tae i terā mahana, faʻaʻotohia te pū. Terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou Papi Willie, e au ia tātou ʻia faʻaitoito Papi. E, ʻaita atu e parau tā tātou e parau i teie mahana, maoti rā te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻaita te reira parau e faʻahitihia ra i roto i te tahi mau faʻaroʻo i niʻa i tō tātou fenua i teie mahana. E tē vai ra te tahi faʻaroʻo mea ʻaro roa nā rātou terā parau ē, e hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu, ʻite ia tātou ʻo vai tēnā mau taʻata. Te mea rā tā tātou e au, te mea ia tā te Pīpīria e parau ra. E mai te peu ʻua parau te Pīpīria i te parau mai te reira te huru, tā tātou atoʻa ia nō te mea, ʻua riro tātou mai te tahi rāmepa, parau mau paha, e ʻere i te mea ʻama roa, terā rā, nō roto mai te parau nā te Atua, te mau mea atoʻa tā tātou e faʻahiti ra, mai roto atu i teie vāhi haʻapurororaʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana. E au ia tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō tātou Atua nō te mea, te reira te ora. ʻIa au ia i terā manaʻo tā te ʻorometua e taiʻo mai ra i roto i te Ioane 1, pene 5, te ʻīrava 11, 12, ʻia au i terā parau e nā ʻō ra, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. ʻAita atu e ora faʻahou ia vetahi ʻē, maoti rā, tei tāna Tamaiti ra. E tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Ioane i te pene 3, e te ʻīrava hopeʻa o taua pene ra, tē nā ʻō ra i roto i te pene 36, nā ʻō ra, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra, tē vai ra rā te riri o te Atua i niʻa iho iāna. Nō reira tātou e faʻaroʻo mai ra i te mau faʻaitoitoraʻa. E ʻere teie mau parau i te faʻataʻa-ʻē-raʻa ia ʻoutou e tā ʻoutou mau faʻaroʻo. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau i pāpaʻihia nō te mea, te reira anaʻe te mea e faʻaora ia tātou. Eʻita tātou e faʻaorahia i roto i te mau mea ʻo tei arataʻihia e tō tātou mau arataʻi faʻaroʻo, i roto i te mea e ʻaita te Atua tō roto. ʻUa ʻite tātou i te reira mau parau. Te mea rā tā tātou e hinaʻaro e parau atu ia tātou, ʻa tuatāpapa anaʻe i te parau nā te Atua, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ioane e faʻahiti ra i te ʻĀpōsetolo i te pene 1, ʻīrava 3, nā ʻō ra terā parau ē, ʻo tei taiʻo, e ao tōna tō te taiʻo, e te feiā atoʻa tei faʻaroʻo, e ʻo tei haʻapaʻo i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia i roto nō te mea, ʻua fātata te tau, e hope pāʻatoʻa ai te tupu. Terā. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, e te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro e faʻaea tāua i roto i teie parau, te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau nō te ora i muri mai i te pohe, parau mau, mau taeaʻe mau tuahine, ʻāhani Ietu, ʻaita i tiʻa faʻahou mai, ʻaita e faufaʻa ia tātou i te paraparauraʻa i teie parau. Nō te mea hoʻi, ʻaita rā te pohe i tāpeʻa ia Ietu, ʻua māhiʻa mai Ietu mai roto mai i terā pohe, ʻo Ietu tei haere roa i roto ia Hāte, nō te ʻiritiraʻa mai ia tātou i roto i terā pohe mure ʻore. E ʻua haere Ietu i roto i te reira pohe, te mea e ʻore i māramaramahia i te mau pipi, i roto i te Ioane i te pene 13, peʻapeʻa roa te mau pipi i roto i te parauraʻa o Ietu ē, e au iāna ʻia hoʻi, e au iāna ʻia pohe, e te parau ra ʻo Petero i niʻa iho ia Ietu, e te Fatu. ʻO vau te taʻata mātāmua nō te ʻaro, nō te pātururaʻa ia ʻoe. Te parau ra Ietu i niʻa iho ia Petero, Petero, e ʻite roa ʻāhia e toru ʻāvaʻe ʻāmua, ʻua haʻavare ʻoe iāʻu. Terā, muri mai rā te faʻafāriu, te tauiraʻa o Petero, ʻite tātou i te pūai taʻa ʻē i roto ia Petero. E tē parau nei Petero i roto i terā manaʻo ē, tē tātari nei te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī. ʻUa faʻaineinehia te hōʻē vāhi nō tātou. E ʻo Ietu, nō te tāmāhanahanaraʻa i tāna mau pipi. E te parau ra Ietu i te pene 14, mai te ʻīrava 1, i te ʻīrava 3, ʻīrava mau roa teie ia tātou. Te parau ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāna, ia Ietu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, ʻahari ʻaita ra, e parau atu vau ia ʻoutou, e haere au e faʻaineine, e oti anaʻe iāʻu i te faʻaineine i taua vāhi ra, te parau ra Ietu, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou, nō te hōpoiraʻa i roto i terā vāhi tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻoaʻoa noa tātou. Te uiraʻa paʻi nō tātou, mai te peu paʻi ʻua parau te Atua i te reira parau, ʻaita ānei, e ʻere ānei te parau mau? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Nūmera i te pene 23, Nūmera i te pene 23, ʻīrava 19, e ʻīrava nehenehe roa teie, ʻīrava 19, Nūmera i te pene 23. E taiʻo atu vau nō tātou, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, e ʻere te Atua i te taʻata ʻa haʻavare mai ai ʻoia, e ʻere hoʻi ʻoia i te tamaiti a te taʻata ʻa tātarahapa ai ʻoia, ʻua parau anaʻe ʻoia, eʻita ʻoia e rave, ʻua parau anaʻe ʻoia, eʻita ʻoia e faʻatupu i te reira. E aha tā Mōte hinaʻaro ra e parau i ʻō nei? E ʻere te Atua i te hōʻē Atua e haʻavare mai ia tātou. E ʻere i te hōʻē Atua tei tātarahapa i roto i te parau tāna i parau. ʻIa parau te Atua e parau mau ia. ʻIa parau te Atua e maitaʻi anaʻe. Mau parau atoʻa tei faʻahitihia i roto i te parau a te Atua e parau mau anaʻe. E ʻere te Atua, te Atua e haʻavare ia tātou. ʻO vai te metua o te haʻavare? ʻO te ʻenemi ia. Haere mai ʻōna e faʻahuru ʻē i tā tātou faʻanahoraʻa. Haere mai ʻōna e tūrori i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Hōʻē noa rāveʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. E te tāparuraʻa ia tā Ietu e hinaʻaro ra ia tātou. ʻIa hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua. E parau pinepine teie nā māua Papi Willie ia tātou i teie poʻipoʻi. E hoʻi i roto i te parau a te Atua e hiʻo, e aha tā te Atua e hinaʻaro ra i te parau ia tātou i teie poʻipoʻi. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra. Mai te peu ʻaita tātou e hoʻi i roto i te parau nā te Atua e fifi tātou. Nā vai ia te parau i muri mai, nā te taʻata ia, e terā te mea e fifi ai tātou, nā te taʻata. Nō reira, Papi Willie, e ʻere te Atua te hōʻē Atua e haʻavare mai ia tātou. ʻUa parau te Atua mai terā, e tupu, e ʻua tupu, Papi Willie. E, nā reira, e faʻahope roa i terā manaʻo tā ʻoe i taiʻo mai. ʻĀruʻe nei te parau tā te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti i roto i te Tetaronia 1, pene 4, e taiʻo mai rā tātou mai te ʻīrava 13, e tae roa atu i te ʻīrava hopeʻa, te ʻīrava 18. Nā ʻō ra paʻi nei ē, teie nei, e te mau taeaʻe, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto nei, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā, mai tā te tahi pae, ʻaore ō rātou e tīaʻi ra. Teie nei, i hoʻi tātou i muri, tāmata tātou i te tāhuʻahuʻa i teie parau. Tātou ʻo te feiā e ora nei. Tē nā ʻō ra te ʻāpōsetolo ʻo Pauro i ʻō nei ē, ʻaore au i hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto. E aha ia te auraʻa? Tē parau mai ra ia te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou ē, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia vai noa ʻoutou i roto i te maʻuaraʻa, te ʻoreraʻa e ʻite i te parau nō te feiā ʻo tei pohe. ʻO te mea i teie mahana, e pinepine au te haere i te tahi mau ʻōroʻa hunaraʻa, tē parauhia ra ē, teie taeaʻe tō tātou, ʻo te tino tei vai mai, te vārua rā, e rā e haere atu i niʻa i te raʻi. E mau haʻapiʻiraʻa te reira, e ʻere nō roto mai te parau nā te Atua. E te vēturea, te vēturea, ʻua ʻite tātou e faʻaroʻo mai ra. Te mea rā tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo, teie ia mau manaʻo tā Pauro e faʻaʻite mai nei ia tātou, ʻo te parau ē, e te feiā i maʻiri i te taʻoto nei, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā, mai tā te tahi pae, ʻaore ō rātou e tīaʻi ra. Tīaʻi ra i te aha? E aha te mea tā te feiā faʻaroʻo e tīaʻi nei i teie mahana, maoti rā te tīaʻiraʻa ia i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻIa haere mai tātou i te ʻīrava i muri mai, te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻua faʻaroʻo hoʻi tātou ē, i pohe Ietu e tiʻa faʻahou aʻera i niʻa, ʻoia atoʻa te feiā i taʻoto i roto i te Metia ra ia Ietu, nāna ia e faʻahoʻi mai, e ʻoia atoʻa. E ʻere ānei teie i te parau nehenehe? E ʻere teie i te parau tinitō, e parau Tahiti teie, mea māramarama maitaʻi teie parau nei. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 15, nā ʻō ra ē, teie tā mātou parau ia ʻoutou i tā te Fatu ra parau. I te feiā atoʻa e ora, e toe ra i te ao, ʻa roʻohia mai ai e te Fatu ra, e ʻore nā muahia i te feiā e taʻoto nei. E aha ia tōna auraʻa? Tē vai nei tātou teie mahana te feiā e ora ra, tē vai nei te feiā i pohe. Teie nei, mai te peu ē te feiā i pohe, ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, hou rātou e topa i roto i te ʻāpoʻo, mea pāpū te parau nō te faʻaoraraʻa nō rātou. Teie nei, ʻia tae mai i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu iho hoʻi tē parau mai, tē pou mai mai te raʻi mai, mā te ʻumere, mā te reo o te merahi rahi, e mā te pū a te Atua. E te feiā atoʻa i pohe i roto i te Metia ra, ʻo tē tiʻa mai ia i niʻa. I muri iho, ʻo tātou e ora ra, e te feiā atoʻa e toe ra, e rave atoʻahia mai ia e rātou atoʻa, ʻāfaʻihia atu ai i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te Fatu ra, i roto i te reva nei ra, ʻa parahi mau atu ai i pīhaʻi iho iāna ra, e te Fatu ra e a muri noa atu. ʻĪrava hopeʻa tē nā ʻō ra ē, e tēnā na, e haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau, e mau parau mau anaʻe hoʻi teie. Nō reira, terā, te ʻorometua, tā tāua mau manaʻo riʻi hopeʻa e faʻaoti roa atu ai. Māuruuru maitaʻi i te reira mau manaʻo, e manaʻo, e parau paʻi tātou, e manaʻo maitaʻi anaʻe teie tā māua e faʻaitoito nei. ʻEiaha nō ʻoutou anaʻe, nō māua atoʻa, nō māua atoʻa teie mau parau, ʻia atoʻa ia māua ʻia faʻaitoito mai tātou pauroa i teie poʻipoʻi. Nō te mea tē vai ra te tahi pera paio tā te Atua e faʻaherehere ra nō tātou. E te reira pera paio, mea mure ʻore ʻōna. Teie tā tātou i roto i tō tātou ao, mea tāhuti ʻōna, tōna auraʻa e hopeʻaraʻa tōna. Teie ia tātou teie nei ao e hinaʻaro nei i te hōroʻa ia tātou, 80 matahiti noa. Mea varavara roa tātou e tāhuri, ʻia tae anaʻe tātou i terā faito 60 Papi, Papi Willie, 60 matahiti, nō te mea ʻua hau te reira matahiti tō ʻoe, e ʻere atoʻa te mea ʻanaʻanatae roa, e paruparu tātou, tē hoʻi atu ra tātou i roto i te ʻaruʻaruraʻa o tō tātou oraraʻa. Te mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa nō tātou, te mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē ia faʻanahoraʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. E tau mure ʻore tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe te ʻutuāfare i teie poʻipoʻi e faʻaroʻo mai nei ia tātou, e te reira te mau manaʻo faʻaitoito tā māua e hinaʻaro nei e faʻaitoito ia tātou, te tahi ʻutuāfare tā hinaʻaro ra e paraparau nō tātou, ʻa pūʻohu roa atu, faʻaoti roa atu i tā tātou parau. E te parau ra tātou, te parau nō te vahine nō Tarepeta, e teie vahine, teie ia taʻata ʻo Korenerio. ʻUa ʻite tātou i teie taʻata ʻo Korenerio, taʻata teie ʻo tei mataʻu i te Atua, tei here i te Atua, ʻeiaha ʻōna anaʻe, tōna atoʻa ʻutuāfare, e tae noa atu i te mau faʻehau i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa ʻo tei tiʻaturi i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou mea nāfea tō te Atua tonoraʻa i tōna tāvini ia Petero, haere e paraparau ia Korenerio, nō te mea tē vai ra terā hiaʻai tō Korenerio i te ʻiteraʻa i te parau, nō te mea te reira tāna aniraʻa i te Atua, ʻia ʻāfaʻi mai i te tahi taʻata nō te haʻapiʻiraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, mau ʻutuāfare e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi, tā tātou faʻanahoraʻa. Mai te peu tē vai ra terā ʻanaʻanatae tō ʻoutou, ʻia haere atu mātou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare nō te tauʻaraʻa i te parau a te Atua, nō te paraparauraʻa i te parau a te Atua, ʻua ineine mātou. 49, 45, 59, 60, niuniu noa mai. E au ia tātou ʻia paraparau i te parau a te Atua i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e te ʻohipa ïa tei tupu i roto i te tau o Petero. ʻUa tono roa te Atua ia Petero i roto i te ʻutuāfare nō Korenerio, nō te mea ʻua ani Korenerio i roto i tāna pure i te Atua ʻia ʻāfaʻi mai i te tahi taʻata i roto i tōna ʻutuāfare, nō te tātararaʻa ïa i te parau a te Atua. I muri mai, ʻua fāriʻi rātou i te Atua, ʻua pāpetito rātou, e ʻua ora rātou i tō rātou oraraʻa, ʻutuāfare terā o Korenerio. Mea rahi te mau ʻutuāfare o Korenerio i teie poʻipoʻi i roto i tō tātou nūnaʻa i teie mahana, ʻo tē hinaʻaro ra i te ʻite i teie parau. Nō reira, ʻeiaha tātou e mataʻu, ʻeiaha tātou e marirau, ʻeiaha tātou ʻānoʻi i te ʻohipa, ʻānoʻi i te faʻaroʻo, ʻaita, tā tātou faʻamātāmua, te haereraʻa mai i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, nō te paraparauraʻa i te parau a te Atua. e aha tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana. Nō reira, terā te tahi faʻaitoitoraʻa, piʻiraʻa nā tāua, Papi Willie, teie mau ʻutuāfare e hinaʻaro nei i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻa niuniu noa mai, e nehenehe e faʻanahohia hōʻē faʻanahoraʻa nō ʻoutou, e te reira te mea tā te Atua e tīaʻi nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i teie parau mau. Nō te mea e parau mau tā te Atua. Nō reira Ietu i parau ē, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e poro haere i teie parau, e oti anaʻe, tē parau ra Ietu, te hopeʻaraʻa ia o teie nei ao. ʻUa ʻite tātou i roto i te mau pātireia atoʻa e vai ra i roto i tō tātou nūnaʻa i teie mahana. Tē vai ra terā nūmera e parauhia ra e 10 i niʻa i te 40, 10-40, teie ia haʻamāramarama e parauhia ra, fenêtre 10-40. E aha te auraʻa o terā parau? E mau fenua rarahi teie ʻo tei nūmerahia, ʻo tei ʻitehia ē, e mea rahi, e toru noa fenua e toe ra, ʻia porohia i te ʻevaneria i roto i terā nau fenua, e tē parau ra ē ʻua oti ia, te hopeʻaraʻa ia o teie nei ao. ʻAita te ʻīrava e parau ra ʻia hope pāʻatoʻa rātou i te fāriuhia mai i roto i te Atua. ʻIa porohia, ʻia ʻite rātou i teie parau. Muri mai, ʻua oti, piri te ʻūputa o te aroha, e tē parau ra ia tātou ē, e toru noa fenua rahi i teie mahana e toe ra ʻia porohia i teie nei ʻevaneria. E oti, e oti te reira faʻanahoraʻa, ʻua hoʻi atoʻa mai ia tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Nō reira, nō tātou e fāriʻi ra, e faʻaroʻo ra i teie fānaʻo nō tātou i teie mahana. Tei ia tātou rā i te māʻitiraʻa i teie mahana. I te parau ia tā te Atua e parau ia Mōte, ʻua tuʻu i mua ia ʻoe te maitaʻi e te ʻino, te pohe e te ora. Tē parau ra rā te Atua ē, ʻa māʻiti i te ora. Tā māua ia e hinaʻaro nei e pūpū nō tātou i teie poʻipoʻi, e pūʻohuraʻa i tā tātou paraparauraʻa, māʻiti i te ora. ʻO vai taua ora ra? ʻO Ietu, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, mai te peu e tiʻahia e te Atua, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, faʻahanahana faʻahou ai tātou i tō tātou Atua. Pārahi anaʻe, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tō tātou mau ʻutuāfare, Maranata, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.